Okay. Yeah. Ngathi wesine sicela usiza ngocingo lapho esinesimo khona sicela ukuthi usizame ngocingo. Ngathi hayi ngobona. Ngalokho ngimbekesela umsuku lwamawusine. Sibone phela. Ngathi hayi gogo. Ukhona ngokunikana ngafona kuyisonto wathi ukhona ngokunikana ngomsuku. Ngafona ngathi kwakulesihlanu. Ngathi ukhona ngokunikana ukhulume naye. Ngabonga uBhombela kokuqala ngabonga uBhombela namanje ngisho ngoba ngumsabi ngathi eBhombela sidinga samampondo la ngaphuma sikode nabalothanda abahambisa emsebenzini ngathi inyanga yezulu eduma phasa amazwaduma phezulu ngathi ugagani lokubathi ngathi indidandidani idide basemhlabeni bakumbono ngathi unyazi lwezulu inkunzi zihlaba emantshebeni ngathi Nkosana ngicela ucingo ngilaphane eManyiseni kwavuma lendawo kuthiwa kuseManyiseni ngicela ucingo usibiyele Nkosana hayi athi Nkosana hayi manje uyahleka phela kushuthi uhleka lobukhosana bavele sebaphela kudala so baba lo muntu ngathi Nkosana sisithi sipha ucingo baba ngathi hayi ngobona sacoca-ke sacoca indoda abayindenzi impela ngathandaza ngamguqe kanje ngathi ngoba uma ucela into ufuna uguqe uhloniphe ngathi ngobona ngonizamela ngathi amen ngasho amen bamanga ngikhathi ibhakede sengulahlela phansi ngathi umuntu osolahlela ibhakede lokunisela kanti sokulo amen somthatha ngamuka nje ngathi baba thena labe mhlala nakutheni mama ngathi angifuni kuyikhuluma le ndaba inzima kakhulu uthe sengicedile wathi usinewego